4 mstari wake wa 21 hadi 24 tunasoma kwa jina la Yesu. Amen. Yesu akamwambia mwanamke, sadiki, saa inakuja wakati hamtaabudu Baba katika kilima hiki wala katika Yerusalemu. Ninyi mnaabudu ambacho hamkijui. Sisi tunaabudu tunachojua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja na imefika sasa, wakati waabudu wa kweli watakapomwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Baba anatafuta watu kama na hawa wamwabudu. Mungu ni roho, na hao wamwabuduo sharti wamwabudu katika roho na kweli. Neno la Bwana. Ningetaka mtu ashangilie zaidi ya jirani yake na iko na kulia kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu kusimama mbele yako siku ya leo. Na ninashukuru pia mtume ambaye aliona vema na mimi pia nishiriki kama vile mhubiri katika hii kongamano. Amen. Na kwa ile nasema asante sana baba yangu. Na wewe ambaye uliacha vyote na ukakuja hapa vile vile, Mungu akubariki pia. Hapa kwetu tokea siku ya kwanza ni pale tulifungua kongamano yetu. Na ni pale baba alitangulia, na katika mafundisho ambayo yalitangulia tukasikia ya kwamba katika maono haya Mungu hakuyaleta kwa kusema ya kwamba yapinge makanisa mengine yote, hapana. Lakini ilifika wakati ambapo picha ya maabudu ilipotea katika makanisa. Watu walianza kupatia vipindi vingine vyote samani, lakini katika kipindi cha maabudu ikakuwa muda mdogo sana. Na wakati ambapo ile picha iliendelea, Mungu akamchagua baba yetu mtume Alain ili kwamba aweze kufanya tena upya maabudu na kusimamisha tena upya maabudu. Na katika ile sisi kama waabudu halisi, jukumu yangu mimi na wewe ni kufanya picha ya maabudu ya kweli isimame na ienee katika dunia nzima. Amen. Haleluya. Amen. Ni lazima tuitembeze katika dunia nzima, maana ni watu kama na hao ndio baba nao wahitaji. Ndiyo maana inawezekana katika kutembea kwako umeshiriki makanisa mawili au matatu, na wenda ukakutana matumikio ya namna ambao tunavyotumika na jinsi makanisa ingine inavyotembea, unakutana ni mambo ambayo yanatofautiana. Na ile ndio wito wetu. Na kila mwabudu halisi ni lazima atembee kulingana na vile ambavyo Mungu anataka, ili jina la Mungu liendelee kupewa sifa kila itwayo leo. Amen. Na katika tafsiri zingi ambazo tulipata katika hii kongamano, nikaelewa ya kwamba maabudu haiko wakati tu tunakutanika kanisani na tunashuka kumagoti kumwabudu Mungu.
wala maabudu haiko tu zile nyimbo za upole za kusema Mungu uko mwema, lakini maabudu ni maisha ya muabudu halisi ambayo anayaishi kila itwayo leo. Biblia inasema ya kwamba Mungu anafanya kila siku upya. Na ikiwa Mungu anafanya kila siku upya, jukumu yangu mimi na wewe kama muabudu halisi ni kumwabudu Mungu kila siku. Unapotembea, mwenendo wako uwe maabudu mbele za Mungu. Unapoongea, mwenendo wako uwe maabudu mbele ya Mungu. Na unapotenda, hata kutenda kwako kuwe maabudu mbele za Mungu. Unajua katika Biblia napenda muabudu halisi mmoja ambaye anaitwa Petro. Petro wakati ambapo Yesu anashikwa, Petro akawa na uoga ndani ya roho yake, na pamoja na uoga hakumwachilia Yesu, lakini akaendelea kufuatana naye pole pole. Na wakati ambapo Petro watu wanamuona, wakasema hata huyu naye alikuwa pamoja na Petro. Akasema ule mtu mimi simjui, msinisingizie hata jusi ya monaka. Watu wakamwambia Petro, hata kusema yako Petro inaonesha kama uko pamoja na. Amen. Haleluya. Amen. Yaani wakati unapomwabudu Mungu vilivyo, unavalaka na ile sura ya maabudu. Hata wakati ukiongea watu wanaona maabudu ndani yako. Ndio maana Mungu akupatie picha ya maabudu magharibi. Nasema tena Bwana akupatie picha ya maabudu magharibi ya leo. Petro anabisha, lakini hata kutembea yake wanamwambia Petro, hata kutembea yako inaonesha kama uko mfuasi wa Yesu. Maabudu ya kweli. Tukitembea katika maabudu ya kweli, tutafanya hata makanisa mengine nao watuige. Na katika kutuiga wamrudishie Mungu utukufu, na maabudu ya kweli iendelee katika dunia nzima. Sio maana nikapenda sana hii shairi yetu ya msingi. Na ni pale kwa neema ya Mungu magharibi ya leo tutapima kuzungumzia mambo manne katika ile shairi yetu ya msingi. Na jambo ya kwanza ambayo tutaizungumzia ni jambo ambayo inasema ya kwamba nyinyi mnaabudu msitokijua, lakini sisi tunaabudu tunachokijua. Na jambo ya pili ambayo tutazungumzia ni jambo ambayo inasema ili uweze kumwabudu Mungu inabidi umwabudu Baba. Ili uweze kumwabudu Mungu samani inabidi kwanza uwe mwana, kwa sababu wana ndio na haki ya kumwabudu Baba. Na jambo ya tatu ambayo tutazungumzia ni kumwabudu Mungu katika roho. Na jambo la nne ni kumwabudu Mungu katika kweli. Bwana Yesu abarikiwe sana. Na katika hii shairi yetu ya msingi tunakutana Yesu iko nabadilisha maongezi pamoja na mwanamke Msamaria. Na huyu mwanamke akamwambia Yesu aseme, baba yetu waliabudu katika hii milima. Na milima ambao alikuwa anamwambia ilikuwa mlima wa Gerizimu. Ndio mlima yenyewe mwanamke alikuwa iko naambia Yesu aseme baba yetu waliabudu katika hii milima. Lakini wakati yenyewe Yesu anamjibia, anamwambia kwamba saa inakuja yenyewe hamtaabudu kumlima wa Gerizimu wala hamtaabudu Yerusalemu. Kwa sababu katika desturi ya Wayahudi walikuwa napanda
pale Yerusalemu ili waabudu Mungu. Na ndio maana Yesu akamwambia, hamtaabudu tena kwa mlima wala hamtaabudu Yerusalemu. Kwa sababu nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tunachokijua. Ina maana ili utoe maabudu ya kweli mbele ya Mungu, inabidi kwanza umjue Mungu. Haleluya. Kwa sababu katika kuabudu kwako, ukiabudu usichokijua, hauwezi kuona umuhimu wa maabudu. Unaweza kusema, au unaweza kuwa kama vile mchezo, wakati mwingine wanakuambia shuka kwa magoti uabudu. Kwako unaanza angalia sawa vile haujui nini linaendelea. Yes. Lakini ili ufikie kumjua yule ambaye utakayemwabudu, kuna manjia mbalimbali ambayo inafanya mtu amjue Mungu. Na njia ya kwanza, unaweza kumjua Mungu wenda hata kwa kuonyeshwa kwa wengine. Mtu mwingine anakuonyesha Mungu ni nani katika maisha yako. Ndiyo maana ukisoma ile kitabu ya Yohana sura ya 1 mstari wake wa 43, utakutana Filipo alipojua habari za Yesu, akaenda kumuita Nathanaeli ili amuonyeshe Yesu. Na wakati yeye alienda kumuita Nathanaeli, anamwambia kuya uone ule mwenye manabii walisemaka juu yake, ashafika tayari. Filipo Nathanaeli akajibu aseme, katika Nazareti je, mnaweza kutokea kitu kizuri? Kumbe wakati mwingine banaweza dharau mazingira ambayo unatokea, kumbe ni pale utukufu wa Mungu utainuka katika maisha yako. Niko sasa vile mtu anaweza kuona unaingia msevi, anasema msevi ya mnaweza toka nini? Kumbe mule ndio mko utukufu yenyewe tafanya watu wote watemwanye Mungu wa maisha yako. Mwabudu halisi moja, rushe makofi juu ya utukufu. Na Filipo katika kumuelezea Nathanaeli naye pia anaenda kuona yule ambaye aliitwa ili amwone. Na anapokutana na Yesu akaanza kusema naye. Sasa yeye anasema na Nathanaeli, anamwambia hata wakati yeye ulikuwa chini ya mti huko naongea na Filipo nilikuona. Sasa yeye alisikia Yesu anamwambia vile, akasema hakika mimi naamini kama uko mwana wa Mungu. Haleluya. Amen. Kumbe katika kujua Mungu naye muabudu, itafanya hata wengine waletwe mbele ya Mungu ili maabudu ienee na ipanuke, na waamini kweli kama Baba tunayemwamini ni Mungu mzima anayetenda katika maisha yetu. Amen. Na jambo la pili linalofanya mtu amjue Mungu ni wakati ambapo unakuwa na muda mwingi sana wa kumkaribia. Amen. Unapomkaribia Mungu zaidi, ni pale naye anarudiaka kwa sehemu ya pili, anajifunua katika maisha yako. Kumbe ili ufikie kuabudu Mungu kikamilifu, ni lazima kwanza umwabudu. Kwa sababu ukimjua, hautabembelezwa wala hautasukumwa katika kipindi cha maabudu, wala hautakumbushwa ili uabudu Mungu. Hapana. Mtoto ambaye anakumbushwa kufanya mapasho ambayo itamsaidia ili aendelee mbele ni mtoto ambaye hayaelewa iko nini. Wakati ni unaambia mtoto
Lala kusudi upumzike, sante yako ikoe bien, anaona ni vitu moja yenyewe vinamderange. Lakini mwenye anakomala, il y a des fois même anakuwaka na besoin de reposer, lakini juu ya vitu vya maisha na shughuli anakosa ile opportunity. Na Mungu wakati mwingine anapenda tufikie kiwango ambacho hatutamwabudu kwa sababu tuliambiwa tumwabudu, lakini tufikie kiwango ya kumwabudu kwa kureconnaître grandeur yake juu ya maisha yetu. Kwa sababu ukimjua Mungu utatambua ukubwa wake, na ule ukubwa wake utakufanya kila itwayo leo ujue kumwabudu. Unapotembea unaelewa ya kama pana wengine ambao walitaka wawe na miguu sawa na mimi na wakaikosa. Kumbe hata kwa hii miguu yenye niko natembelea ni jambo ya kumwambia Mungu abudu. Unapopepea unatazama pana wengine ambao walihitaji wawe na mikono na wakayakosa, lakini wewe Mungu akakupa, inakufanya umwabudu. Katika shurti ya kumwabudu Mungu, haibidi mpaka Mungu atende ile yenyewe unataka ndani yako Mungu akutendee, hapana. Lakini hata kuwa yako wewe peke ni maabudu mbele za Mungu. Na ni ile yenyewe nilijifunza wakati yenyewe ninafika Msevia. Siku moja ninapitia kipindi kimoja kizito. Mwenye nilifundishaka ile neno ni ndugu Pasia. Pasia anakuja tunaongea. Kisha Pasia anaanza niambia, aseme Papa Josue, unajua Mungu wetu mwenye tunaabudiaka ni Mungu mwenye nalobaka tu muabudu, kisha naye peke anajokipe na vingine vyote vinaweza kuima haramu maisha yako. Manake fasi yenye unaweza kamata mu maisha yako na unaipatia valeur iko circonstance yenye na kupita akili. Niveau mie unaipatia Mungu, na wakati yenye Mungu anaona ile hakuyaka na kujibia hata kwenye ukuona. Akaniambia seme wakati yenye baba yetu alianzaka kufundisha kuabudu Mungu, akatuambia hakuna mtu mwenye anaweza kosa abudu Mungu, akue mkosefu, akue tajiri, akuwe kilema, akuwe mwenye iko na mapato, kwa sababu uzima yenye mtu iko nayo yopeke ni maabudu mbele za Mungu. Haleluya. Biblia ndio inasema ya kama seme pana tumaini kwa wale walio hai, lakini hakuna tumaini kwa wale ambao wamekufa. Sasa wakati yote yenye uko mzima unasurutishwa kumwabudu Mungu, kwa sababu hata ile afya yenye uko nayo, kuko bengine benye banalala mu hospital general, angeitaka hata bamulamushe aikale na akashindwa, lakini wewe automatically unalamkaka na unaikala. Ni jambo ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Hata mwa ile upanga yenye uko ndani, kuko mwingine mwenye biko natupia vitu nje, lakini we Mungu anakuwezeshaka ulipe ile nyumba. Ni jambo ya kumwabudu Mungu. Kama umesikia ile rusha makofi juu ya kutukufu. Ukitaka kuabudu Mungu juu ya maisha yako, wewe peke unayala adoration pale kwenye huko. Na sawa vile ukielewa kama unayala maabudu pale kwenye huko, kinywa yako haitabakiaka wazi mbele. Kila siku utakuwa naabudu Mungu katika maisha yako. Na ni pale ndio utakuwa mtu mwenye unaelewa Mungu unayemwabudu. Nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tunachokijua. Tunaabudu Mungu mwenye tunajua, kama vile tu kingali natuweka hai, hata tunapita mbonde ya uvuli wa mauti, atasimama hata dakika ya mwisho na atatenda juu ya maisha. Haleluya. Mungu wetu abarikiwe sana. Atasimama hata kwa dakika ya mwisho. Na jambo ya pili ni lazima uwe mwana ili umwabudu Baba. Kwa sababu tunapokuwa kwa ngazi ya Mungu katika dunia yote, sisi wote ni watu wa Mungu,
lakini sisi wote hatuko wana wa Mungu. Na kwa vile sote hatuko wana wa Mungu wote, inabidi pawe na kanuni ya maabudu, kwa sababu hata dunia, ule mtoto angeacha fuyo, hata dunia yote iko na inaweza kuabudu. Na katika hili, ili uwe mwabudu wa kweli, inabidi uwe mwana. Hata bamajise banafanyaka maabudu, hata wapagani banafanyaka maabudu. Na Biblia ikasema kwa ngambo ya kusifu Mungu, aseme kila mwenye iko na pumua amsifu Mungu. Ina maana wakati wa kusifu kila nafsi iko na surutisho bila exception ya kusifu, lakini tunapofikia katika kipindi cha maabudu, ni watoto ndio wanastahili kumwabudu Baba. Amen. Haleluya. Amen. Kumwabudu Baba. Na kwa ile kumwabudu Baba, maabudu sawa na vile tulifundishwa ni kwamba ni kutapa, ni kusifia, ni kusema uzuri ambao tunaoona kwa mtu fulani au kwa Mungu. Na katika ile kuna shurti. Unajua wakati mwingine unaweza kusema ya kwamba unaabudu, kumbe wakati mwingine Baba anaona sawa vile unafanya fuyo mbele zake. Kwa sababu gani? Yesu akapana mfano siku moja, akasema ya kwamba aseme baba umoja alikuwa na batoto bawili. Lakini saa yenyewe alituma wa kwanza, ule wa kwanza akakatala, akasema sitaenda. Akatuma wa pili, wa pili akaitika kuenda, lakini hakuenda. Lakini ule wa kwanza wakati yenye alikuwa naenda, zamiri zikaanza mwingia tena. Akasema tu njo mimi naweza kosea baba yangu. Kule kwenye alikuwa akageuza njia na akaenda kwenye baba yake alikuwa na mtu. Lakini huyu mwenye aliitika kuenda, hakuenda kwenye baba yake alisema aende. Kwa ile Yesu akauliza ni nani ambaye alitenda vizuri kati ya yule ambaye aliitika kuenda kisha hakuenda na yule ambaye alikataa kisha akaenda? Mwenye alienda kisha akaenda. Haleluya. Ni ule mwenye alikataa kisha samiri zikamkamata akaenda kwenye baba yake alisema. Ina maana ya kwamba kumsifu Mungu wala kumwabudu haijatoshelea katika maisha yako ili uwe mwabudu wa kweli. Kitakachofanya ukamilike kuwa mwabudu ya kweli ni kutembea kulingana na mapenzi ya Baba ili uweze kumpendeza. Mwabudu mmoja mchapie Bwana makofi na vigelegele. Kitu ambacho baba yako alikataa usitende. Nikapenda mwalimu wa jana akasema neno mkubwa. Akasema ya kwamba wakati yote yenye tulikuwa sawa, tulikuwa mdunia, tulitembea sawa na wa mdunia. Lakini wakati yenye Yesu alituita, hatukutembea tena sawa sawa na watu wa dunia, lakini tukaanza kutembea tofauti na watu wa dunia, tukageuka wazee. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anapokuwa katika dunia ni mtu ambaye analinganishwa na kijana anakuwa mtu wa damu ya kuchangamka, anaona kila kitu ni kama mzuri mbele yake.
hata baba amwambie hiki kenye huko na tena ni cha mbaya, na kuambia je, acha ile yako ishakaishi. Hii njia yenye huko napita hamo itakuharibisha, nasema no. Wakati yako ishapita, acha nivunje mfupa. Lakini wakati yenye unazeeka, unakuwa mtu mwenye neema ingine yenye iko tofauti na mapenzi yako ishaingia juu yako. Hautembee tena kwa mapenzi yako mwenyewe, lakini unatembea juu ya uwezo wa Mungu anayetembea pamoja na maisha yako. Haleluya. Amen. Mtu mmoja ambaye anaamini ile atapie Bwana. Alafu ile ndio picha ambayo Mungu anataka. Unajua kuna watu wengine leo unapomuona kanisani anaabudu, analia, machozi inatoka, unasema hakika huyu mtu anafika kumbingu za tatu. Lakini ukipima kuuliza jirani mwenye anaikala naye pamoja, anakuambia mimi siwe kama nendana mkanisa. Ijapokuwa ili maabudu yenee ulimwenguni pote, inabidi wakati ambapo dunia itatuangalia ikutane tuna utofauti yenye iko tofauti nayo. Hatutembee tena sawa vile dunia inatembea, hatuseme tena sawa vile dunia inasema, hatutende tena sawa vile dunia inatenda. Na ni pale maabudu ya kweli itaenea katika dunia yote. Haleluya. Na kwa ngazi ya tatu, kuabudu Mungu katika roho. Pale Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho, na inawapasa wote wanaomkaribia wamwabudu katika roho na kweli. Katika kusikiliza hii andiko, nikapima kuelewa kitu moja. Nikaelewa ya kwamba sawa na vile neno ilikuwa nasema Mungu ni roho, na inawapasa wanaomkaribia au wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Nikaelewa ili mtu afikie kumwabudu Mungu katika roho, inabidi awe mtu ambaye anajaa na roho ya Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Kwa nini awe mtu ambaye anajaa na roho ya Mungu? Kwa sababu roho ya Mungu ndio inajua nini mapenzi ya Mungu juu ya maisha. Haleluya. Kwa sababu roho ya Mungu ndio inajua nini Mungu anataka kwa ule wakati ambao unataka kumwabudu. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza sikia unaanza kuabudu Mungu, sasa hiyo uko concentré mu adoration, unasikia na nyimbo ya mpya inaingia mkinywa yako. Unaanza kumwabudu Mungu kwa nyimbo mpya, mpaka saa yenyewe na wewe peke unatoka mwa ile kipindi unajiuliza ni mie wala haiko mimi. Ni paske roho ya Mungu ilijua ile saa Mungu iko na besoin ya kusikia nyimbo ya mpya, nyimbo ya bien, alafu ikaiandaa na kuitia ndani ya roho yako ili umwabudu Mungu kulingana na ile wakati kisha nitaka umwabudu. Bwana Yesu abarikiwe sana. Kama pana mtu ambaye ananielewa hapa, mrushie Bwana makofi. Wakati mwingine hali ya mwili inaweza kudanganya, lakini roho haiwezi kudanganya. Roho haiwezi kudanganya. Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba aseme utajua mtu wakati yenyewe anasema ndio roho ndio ina libere katika utele wa roho, ndio kinywa kinasemaka. Ikisha sema ndio unajua nini yenyewe ilikuwa ndani ya roho ya mtu. Alafu wakati roho anajaza roho yako, ni pale maabudu ya kweli inaanza. Amen.
maabudu ya kweli inaanza. Loembo ya sika imati na motema. Haleluya. Mungu apandishe nyimbo mpya katika roho yako mchana wa leo. Alafu unapomwabudu Mungu, tafuta sana ujazwe na roho yake. Usimwabudu tu katika kawaida. Kuna wengine washaka kuwa na maneno ya zoezi ya kumwabudu Mungu. Nikafuata siku moja témoignage moja ya adoration. Ule bwana akasema hivi, aseme siku moja niko kumagoti biko naomba. Akasikia mtu mwenye ko pembeni yake juu ya zoezi yenyewe anasemaka, sasa yenyewe biko naabudu Mungu anasema saint saint saint. Sasa ule mtu akasema mimi sitasema vile yote ni vya mingi. Akasema akafunga macho akasema oh Seigneur, tu es 3 fois saint Seigneur. Haleluya. Aseme mwenye alikuwa pembeni yake na akasema mimi ndamdouble. Asema akasema oh Seigneur, tu es 3 fois 5 Seigneur. Haleluya. Alafu unapoenda tu katika mwili, wakati ingine unaenda tu mukawaida. Na ile ukawaida ndio inaacha kila mtu anaweza sema venye anataka. Juu ya nini? Juu anazoea tu ile. Lakini ukikuwa mtu wa roho, roho pekee atakuwa na kupatia upigie baba ile yenye anataka mwa ile wakati. Huko wakati mwingine ndio maana mtu mwaka ananiambia oh mie nikipiga magoti kuabudu mimi simalizake na 10 minute mimi nasikiaka mimi na maneno na niishi. Sasa mimi namsikiliza kisa na abuzi yake. Nasikia tu ya donc akili yake inakuwa kama mwenyewe anajua. Akishaambia Mungu uko mwema, ulinishindisha mchana na sasa niko hivi. Akishamaliza tu ile yenye kawaida ya kila mtu anakosa dunia. Lakini mtu mwenye iko connected na Esprit Saint, ule mtu hata kusaka maneno ya kuabudu Mungu katika maisha yake. Ndio maana natangaza juu ya maisha ya mtu mmoja hapa magharibi ya leo. Mungu akuconnecte na roho yake ili kila wakati unapoabudu usikose maneno ya kumwambia Mungu katika maisha yako. Haleluya. Na kwa ngazi ya 4 ni kumwabudu Mungu katika kweli. Na kumwabudu Mungu katika kweli ni kutembea kulingana na neno lake. Biblia inasema ya kwamba mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Amen. Bwana Yesu abarikiwe sana. Amen. Na kweli ambao Mungu anataka ituweke huru kila itwayo leo katika maisha yetu ni neno ambao alitupatia. Unapokuwa katika maisha, unapitia wakati fulani, soma neno la Mungu. Unapokosa maneno ya kumwabudu Mungu, soma neno la Mungu. Katika hii Biblia yo peke, kama uko msomaji mzuri wa neno la Mungu, hauwezi kosa maneno ya kuambia Mungu kusoma neno lake. Na katika ile kweli ndio inafanyaka maisha yako ipate ingine umbo. Kama ulikuwa mtu mwenyewe ulikuwaka na namna yenyewe ilikuwaka na kushinda kukuacha kila wakati maisha yako, neno ya Mungu yote itakufunza na itakutengeneza na itakusimamisha tena mtu mpya katika maisha yako. Amen. Mtu ambaye ananipokea magharibi ya leo, mchapie Bwana makofi na vigelegele. Aseme Yakobo alipokuwa katika kufa akawabarikia kila watoto wake, kisha akawabarikia pia na watoto wa Yosefu. Akasegemea fimbo yake akaabudu. Haleluya. Amen. Na wakati ambapo nilikuwa niko natafakari, nikajiuliza pourquoi Yakobo asegemee fimbo tu abudu. Jambo ya kwanza ambao nilielewa ya kwamba
hii fimbo ambayo Yakobo alisegemea ili aabudu Mungu ni fimbo yenye ndasema kwake ilikuwa sawa vile souvenir. Paske wakati ambapo anabishana na malaika, anakutanana na Mungu mara ya kwanza, yeye peke anaanza abudu. Anasema, tazama nilitoka katika nyumba ya baba yangu, nilikuwa na fimbo tu, lakini leo umenibariki katika hivi vitu vyote. Haleluya. Nikaelewa ya kwamba Yakobo alisegemea ile fimbo kama kumbukumbu ya mahali ambapo Mungu alimtoa, akielewa ya kwamba hata kama leo nimechoka, hata kama leo sina tena nguvu, siwezi kukana uwezo wa Mungu ambao nimeuishi katika maisha yangu. Mtu mmoja ambaye anaelewa ile, mchapie Bwana makofi na vigelegele. Mafundisho makubwa sana ambao alitupatia kama muabudu wa kweli. Watu wengi leo wanakosa ya kumwabudu Mungu wakati tu wanapitia shida vikubwa. Ijapokuwa hata kama unapitia zile shida, kumbuka kama pana siku yenye Mungu ashakatenda juu ya maisha yako na ikusukume tena umuabudu Mungu. Nampenda sana mtu ambaye anaitwa Daudi. Daudi wakati ambapo Goliati anasimama. Goliati anasimama, wakubwa wake wanaogopa, Waeliabe wote wanainama. Lakini Daudi anatokea. Anafika mpaka kwa mfalme Sauli. Anamwambia, mimi niko tayari kupigana na huyu Filistini asiyetahiriwa. Wakati yeye mfalme anamuona anamdharau, anamwambia, wewe utaweza vrema. Lakini nikapenda Daudi, bali uoga imuingie sawa na wengine, akaanza ndio kuabudu Mungu. Akasema, Mungu mwenyewe aliniokoa na mikono ya dubu, akaniokoa na mikono ya simba, ataniokoa na mikono ya huyu Filistini asiyetahiriwa. Mtu mmoja ambaye anaelewa ili amrushie Bwana makofi na vigelegele. Wakati mwingine tunakomalisha matatizo katika maisha yetu kwa kusahau matendo makubwa ambayo Mungu ametenda juu ya maisha yetu. Ukielewa pale kwenye uko mema na mazuri ambayo Mungu ashaka kutendea, hutakuwaka mtu wa uongo. Aseme, hata siku yenye mimba yako iliingiaka mtumbu ya mama yako, kuko zenye ziliharibikaka, lakini wewe Mungu akakuchunga. Haleluya. Siku yenye ulizaliwaka, bengine bakazaliwa mamorne, lakini wewe Mungu akakuchunga. Sasa wakati yote yenye ukifanya retrograde ya yenye Mungu ashakafanya juu ya maisha yako, situation yenye itakuwa natokea mbele yako haitakuogopeshaka, lakini itakuwa nakufanya uabudu Mungu zaidi. Mtu mmoja ambaye amenielewa, mchapie Bwana. Alafu Yakobo naye katika kuzeeka kwake, katika kuishiwa naye na nguvu, akasegemea fimbo yake yenye ilikuwa kama ukumbusho wa matendo makubwa ya Mungu yenye alikuwa anamtendea kila itwayo. Na mwalimu mmoja akasema ya kwamba aseme wakati yote yenye Yakobo Mungu alikuwa anamtendea jambo fulani, asema alikuwa anakamata bagi anaitia kwa ile kama vile kumbukumbu juu ya maisha. Matendo ya nilitaka tu nikuambie magharibi ya leo. Ulipata abudu Mungu, ulikosa pasikia. Ukikuwa mtu mwenye utatembea vile, utakuwa mtu ambaye utafurahisha Mungu katika maisha yako. Amen. Ninapendaka neno yenyewe Mama Safi anazoea kusema kila wakati.
aseme umfanye Mungu kuwa furaha yako, naye atakupatia lenye roho yako inahitaji. Mtu mmoja chapie Bwana makofi mengi. Na ndio maana nilitaka nikuambie magharibi ya leo, hata problem yenyewe unaweza pitia maisha yako wewe vrai adorateur, ni opportunity ya kukusogeza tena mgrandeur. Hallelujah. Na ukibishana na ile utauliza mtu mwenye anaitwa Yusufu. Yusufu anauzishiwa na bandugu yake, anaingia kukuwa mtumwa wa Potifa. Lakini kitu kikubwa kenye Biblia ilitufundisha pale ni kwamba aseme wakati yenye aliingia nyumba ya Potifa, kila kitu kikaanza endelea mzuri. Aseme Potifa akasikia roho yake inafurahia Yusufu sana juu ya mkono wa Mungu yenye aliona kupitia presence ya Yusufu nyumba yake. Lakini paske mupla ya Mungu mwenyewe alikuwa anamtayarisha juu ya ukubwa, haingetimiaka mwa ile hali, probleme nyingine ikainuka. Na kenye mimi napenda mparkuru ya huyu kijana, hakukufuru. Hakusema hata siku moja kama Mungu mwenyewe alinionyeshaka mwezi na nyota binainama mbele yangu binanisujudia, aende anaweza nipitisha mwa hii kipindi. Akaelewa kama kumwabudu halisi hata probleme ni opportunity mu maisha yake. Haleluya. Amen. Mungu afanye ile probleme yako opportunity magharibi ya leo katika maisha yako. Wewe mwenyewe unaabudu hapa Mungu afanye kwa opportunity maisha yako magharibi ya leo. Mungu anaangalia grandeur yenye iko na prepare ya Yusufu, haiko ya kukua mtumwa wa Potifa, lakini ni wa kukua mtu mwenye atatumika mpalewa ya. Alafu purke amfikishe pale, anaprovoke vasti purke vasti ageuke jaribu mbele yake. Na sasa yeye vasti anageuka jaribu mbele yake, wanamtia mprison. Na ile prison yenyewe anaingia ndani ndio prison yenyewe natoka hapo grandeur ya maisha yake. Ndio maana niko nakutangazia ile problem yenyewe uko napitia ndio yenyewe itatokea mambo kubwa ya maisha yako. Ndio maana nipo amena ya Mungu aifanye juu ya maisha yako magharibi ya leo. Haleluya. Usikue mtu wa kupatia matatizo nafasi ya kabambi juu ya maisha yako, hapana. Ukielewa kama Mungu ni baba yako, tena ni baba mwenyewe iko responsable. Paske baba yako mwenyewe alikusalaka anaweza kuwa irresponsable, lakini Mungu hawezi kuwa irresponsable. Amen. Il y a des fois nos pères charnels banaweza shindwa kututendea benye tunahitaji kwao, lakini Mungu hawezi shindwa kutenda benye tunataka kwao. Amen. Ndio maana Mungu anapendaka tu tumwabudu. Haleluya. Ukikuwa na mahitaji shuka kwa magoti yako, abudu Mungu na atatenda juu ya maisha yako. Amen. Nikapenda siku moja papa kafundisha kasema hivi, aseme wakati yote yenye unakuwaka na problem, ukianza omba kimahitaji, unaitaka malaika njoo aje kujibia. Lakini wakati yote yenye unaabudu Mungu, Mungu yeye pekee ndio anakuyaka juu akujibie kwa maisha yako. Amen. Hallelujah. Mungu yeye pekee ndio anashuka. Ndio maana utakomprendre kama Daniel anaomba panda 21 jours. Iko msene priere iko naomba. Lakini jibu yenye Mungu anamjibia inachelewa. Paske ba malaika ya anga bali kamataka malaika mwenyewe alikuwa analeta jibu ya Daniel banamfunga. Na Danieli anaendelea kubakia iko najiuliza jibu yangu ni je? Kumbe jibu ishaka toka zamani. Lakini wakati yenyewe Paulo na Sila wanakutana biko mu prison, banafungiwa, aseme bakaanza abudu Mungu, bakaanza sifu Mungu. Yes. Intervention ya malaika ilikuwa, lakini intervention ya Mungu yo pekee ndio ilishika ile. Hallelujah.
Ukitaka Mungu akuwe na intervenire kumakaza yako, ukuwe na muabudu tu. Na ukitaka Mungu akuwe napitizia majibu yako kwa mikono ya malaika, ukuwe naomba mahitaji. Haleluya. Mtu mwenye anaelewa ile mchapie Bwana. Manake njia mwepesi ya kuongea na Mungu ya bila intermediaire ni adoration. Amen. Kweli. Ndio maana magharibi ya leo nilitaka nikuambie tu ya kama uko na njia ya mwepesi ya kusema na Baba ni maabudu yako yote. Amen. Uko na jambo la kuongea na Baba, abudu Baba. Uko na problem yenyewe na kushinda, abudu. Na utaona mkono wa Mungu unatenda juu ya maisha yako. Haleluya. Mungu wetu abarikiwe sana. Njema na Mungu muupendo yake kwetu akaturahisishia mambo, akatuita ili tumuabudu. Na Mungu anataka kila itwayo leo uishi maisha ya maabudu, na usiishi peke yako, lakini uite na wengine nao wamwabudu Mungu. Na utawaita wengine kumwabudu Mungu kama wewe mwenyewe unakuwa kionyesho ya maabudu ya kweli katika maisha yako. Mtoto wa Mungu hali yake mbele ya problem, lakini mtoto wa Mungu wakati ya problem ndio inakuwa wakati yake ya kuabudu Mungu zaidi. Ndio maana Danieli wakati yeye aliona maabudu inatapinduka, aseme kila mwenyewe hata abudu mfalme na bamutie mtundu ya simba. Daniel akasema kumbe ile kama ile ndio problem yenyewe mnataka. Sasa mie hivi mimi naabudu yaka ni moya, mimi na multiplier maabudu yangu, naanza kwa naabudu 3 fois par jour. Haleluya. Akamultiplier adoration yake ili dunia isibebe nafasi ya Mungu. Ndio maana ile crise yenyewe uko napitia isikusukume uabudu, lakini ikusukume uabudu Mungu zaidi ya jinsi unaabudu yako. Ile chômage yenyewe uko napitia isikugeuke maabudu, lakini Mungu ndio uabudu zaidi. Haleluya. Acha nikuambie tu ya kama Mungu hata kujibia juu lilia sana, lakini Mungu atakujibia juu limuabudu sana. Juu ilikuwa machozi inaweza fanya Mungu ajibie, kumbe watu wote kama banalia. Bora usajigondesha na unakauka. Unasema iko sanjo mwisho yangu juu ya hii problem, na Mungu anakuangalia anasema huko bumbafu. Paske mtoto wa communauté de vrais adorateurs hali yake mbele ya problem, lakini anaabudiaka mbele ya problem. Unajua ukikuwa muabudu wa kweli, charge zako zote Mungu anazikamataka, anaanza kuprendre en charge. Na mtu mwenye Mungu anaprendre en charge, hana bila anaweza jisusia hapo tena maisha yake. Anajua tu kama nikikosa baba yangu atanipa. Inaeleweka. Haleluya. Ndio maana mimi napendaka watoto wanaiweka kama baba yuko capable kuyote. Hataki kutanana na mtu mwenye anakaa mfyonza, anasemaka naenda ambia babangu kama ulitani pia. Sasa wewe mwenye uko na baba mwenye iko yule ya baba bote, aone kama une vinyone za jisumbua kwa maisha yako. Ndio maana abudu tena Mungu zaidi maisha yako. Haleluya. Ndio maana utasimama pale kwenye unaikana ili uabudu tena Mungu magharibi yako. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Ukisema ndio, nani awe kupinga?
Hakuna